true love, prynodd e buwch i fi. Mae rhywbeth arbennig iawn am bwy ti'n neud y job un. Mae'n tynnu ti nôl i ddireiddi, yn dwi. Just bod yn pwy wyt ti, yn dwi. Yn hytrach na neud y day job yn ganol y bwps. Felly, yr oedd yn rhoi hysbyddiad cyhoeddus fod Davies Celia Ann wedi ei ethol fel aelod senedol dros etholaeth Cyffredin. Sa'i wedi cael cwsg to i weid y gwir, ti, ond mae wedi bod yn ymgyrch wych. Ar noson yr etholiad, o'n i ddim yn mynd i eistedd fan hyn a just aros am 12 o'r gloch. Eithon ni weld Gwenno a Betsa'n dwy o'n wyresau ni mewn sioe gerdd yn Gyfyrddin gynta yn y lyric. Ar ôl na, daethon ni getre a wyn ni bant a ni lan i Lanelli erbyn 12. O'n i'n meddwl sy'n pwynt mynd â cyn ni. A eithon ni mewn a ddell, bisi na. A o'n i'n disgwyl teimlo yn hollol nerfus. Ond o'r funed cynta yn cerdded mewn na, o'n i'n dawel yn feddwl, achos fi'n credu o'n i wedi gwneud popeth o'n i'n gallu. A o'n i'n teimlo'n hollol bodlon y myd, bydden ni ddim wedi gallu gwneud mwy. Oedd i 5 o gloch y bore ar nid o gytre, de. Oedd 2 war an still ma, dwed rown y ford, bydde. Do, gyda ni jyst y de a rhywbeth i fita. A nôl mas i odro. 4 milltir fi wedi symud eriod o pen ca ble ges i'n fagu lan bwys Tŵr Paxton a lawr fan hyn. A that's it. Ond fi wedi bod yn Llundain. Ti'n bod, ond sa'i eriod i bod yn Tŷ'r Cyffredin. Dwi ddim eriod i bod na. Ond na fe, di llun amdani, ti'n bod, a bant a ni, efe. So gewn ni weld. Ond sa'n, ti'n bod, fi'n just yn gweld e fel siwrne yn bywyd, a weithiau mae'n rhaid i gamu lan. A fi'n credu i fi tro hyn, rhwng y pylons, rhwng pethau sy'n digwydd yn byd amaeth, oedd eisiau rhywun i gamu lan. Na bottom line i fi, camu lan a trial sort o pethau mas. O'n i byth yn teimlo, falle bod hwn yn rhywbeth benywaidd cefen gwlad, o'n i byth yn teimlo bod fi'n ddigon da i wneud hwn. A falle byth newydodd i fi oedd mynd i'r drindod a wneud gradd, ble o'n i ddim wedi gwneud gradd, oedd ddim un o'n i fel merched wedi mynd i'r brifysgol o gwbl. Ond yn 2012 nes i dechrau gradd mi nos gyda Coleg y Drindod, a wedyn nes i wneud masters wedyn ni. A fi'n credu mae hunan hyder yn codi wedyn ni, yndw e. O'n i wedi cael yn ethol bore di Gwener wedwn ni, o'n i wedi bod ar y sgwar di Gwener. Sa'n cofio lot am disadwn i wedi gwir. Di Sul, wnaethon ni ddechrau trefnu beth o'n i'n mynd i wneud bore di Llun. So nes i bwco tickets i fi a Gareth i fynd lan. A o'n i'n gwybod y bwriad oedd trial ail greu llun Gwynfor o 1966. A lleici sy'n un o wyron Gwynfor, mae hi'n ffotograffydd proffesiynol. A oedd lleici wedyn ni'n mynd i ddod i ail tynnu'r llun. So yn ymhen, o'n i'n meddwl, chybod, oedd hwn am 7 o'r gloch y bore nawr. O'n i'n meddwl, gawn ni 20 o fobl fan hyn, a'n criw bychu, byddwn ni ddim fwy da na. A, gosh, sa'n gwybod faint oedd fyny. Bydden ni'n tybio beth i 100 erbyn bod ni'n diwedd, bod ni'n dod i tynnu'r llun. A oedd e jyst yn hynod, oedd e jyst, mae bobl yn defnyddio'r gair anhygoel. Wel, oedd hwn yn anhygoel. A fel o'n i'n mynd ar y tren, mae hen wlad fy nhadau yn dechrau. A, gosh, chymod, oedd e jyst, oedd e trwyddo, o'ch chi'n ffili help o dan emosiwn i weid y gwir o dan deimlad. A oedd pawb i ffô pat hammer ni. Hwna fi'n credu fi ffili cael yn ben rownd, chymod. Na ffordd i cael rhywun off i Lundain a'r bore cyntaf o waith, really, yn dyfe, chymod. Oedd e jyst yn wych. Gwych. Wel, oedd nifer o bobl na, oedd dros gant yn rwydd na de. A dwed,
Gyda ni real sioc dydw, ydy fe. Lot o bobl rai a lot o pentre wedi dod lawr. Merched i gyd yna. O'n i'n mor emosiynol dod bore yna. O'n i just fel... O'n i'n teimlo fel, o'n i'n wafo fel plentyn off yn mynd i prifysgol. Tod fel y ffilin o, o, ta-ta. Mae dyna sydd oedd hi'n teimlo pan nath i adael ni'n y brifysgol yn gyda'r. Ni fel, o, ta-ta, mam. Wel, heddi, dwi'n mynd i wneud yn araith fforwniol, a dwi'n edrych ymlaen i wneud ei wedi gwir. Mae'r araith fforwniol yn yr araith cyntaf i chi wneud fel aelod seneddol newydd. A felly, os gael ail ethol, bydd ddim araith fforwniol, dim ond unwaith i ti'n cael wneud hwn. A mae gallu bod yn gyfle i gwerthu'r sir i bobl. Mae yn gyfle i roi diolch i'r aelodau seneddol sydd wedi dod o'n blaen i, ac yn yn achos i, wrth gwrs mae yna ddoi oherwydd fod yr etholaeth wedi newid. So byddai'n rhoi diolch i Jonathan ac i Simon am ei gwaith hwy. A does ddim cyfyniad amser, felly dwi'n mynd i wneud y mwyaf ohono fe. A sneb yn gallu torri ar eich traws chi, felly dwi'n mynd i wneud y fwyaf ohono fe. And there isn't a training module for this job, is there? It's just life experience. And I'm determined in this new role to show women in Carmarthenshire that we all belong in the rooms where decisions are taken. Absolutely. O, mae'n wych. Mae'n rhywbeth, dos na ddim byd yn ei phoeni hi. Mae di gweld hi gyd o blaen rhwng wynebu bystachod i lawr i wneud efo ffermwyr ifanc. Mae Ann yn gallu cario hi'n, mae fel chwar o awr iach yma. Mae ei diffiantrwydd. Mae'n dod trwodd pan fydd hi'n siarad. Ys gyda i ddim pryder o gwbl amdani hi fan hyn, o ran setlo i fewn, i gael fan hyn i siapio i chwmpas hi, ac mi fydd hi'n sicrhau bod hi llais hi'n dod trwodd. Mae'n dipyn o sioc yn cyrraedd yma. Dyma Ann di bod yn gynghorydd, mae'n redig i busnes i hun, mae hi yn gwneud llawer iawn efo un o'r meithwyr Cymru. Ac hefyd, wrth gwrs, ers iddi hi gyrraedd yma, sy'n bron, dyn ni sôn am ychydig o wsnosau, mae'n gwirionedd, dyn ni'n dechrau nôl mis Medi o'r go iawn, mae hi wedi bod yn holi cwestiynau ynglyn ag effaith tynnu y taliad tanwydd geia i bobl hun, be fydd sgil effaith hynna ar Gymru, a mae hwnna wedi torri trodd. Mae hi'n gwneud gwaith caled iawn. 68% of households in Carmarthenshire live in homes with poor energy efficiency. O fynd ati fan hyn, mae'r wmffna sydd ganddi hi, mae hwnna yn amhrisiadwy. Cymryd dim o ilol nhw. Y pawb yn o'r Ann, bon y bred, fe ti'n gweud yn y pentre. Mae'r merch y Milltis Bar, di brodi dyn y Milltis Bar. Pawb yn ei nabod nhw. Mae cymuned o hyd wedi bod yn rhywbeth sy'n bwysig i hi, ond oedd creu y neuad a sefydlu y neuad yn rhywbeth oedd yn really bwysig i hi, achos fi'n credu oedd hi'n gallu gweld beth oedd yn mynd i ddigwydd gyda'r ysgol yn y pentre, a pa mor bwysig oedd i ni yn y gymuned yn Llanarthne i cael ffocws ar gyfer bywyd cymunedol, really. Wedi cael ei chodi gyda ffermwyr, briododd i ffarmwr, a mae wedi gweithio ar y ffarm a gwneud pethau eraill i rhedeg gyda'r ffarm. Pan mae'n dod nôl o Llundain bore di Gwener, garantid bydd i mas yn beidi yn godro a pethau. So fi credu bod yr ardal a'r ffarm a'r pethau'n bwysig iawn iddi. Mae mam yn feminist go iawn. Mae hi'n... Sa'n credu bydde hi'n gweld ei hun yn fel un. Ond mae yn. Achos pan fi'n edrych nôl ar y math o magwraeth ni wedi cael, fel... Nath hi byth gweud i ni bod ni ddim yn gallu gwneud rhywbeth. A dwi byth wedi bod yn person sy'n fodlon eistedd lawr a cymryd rhywbeth. Fi ma'n gweud mae di'n tough cookie. Yn neithi sefyll lan dros ei hunan a sefyll lan dros bobl Cyffredin. Hwyl!